Nani na balokondedwa kulingaliro la mawa lero mawa 17 July 2021 mawa lero tidzalingalira pamutu onena kuti kuchoka mu ukapolo wa uchimo, kuchoka mu ukapolo wa uchimo. Okondedwa, nkhani ya uchimo yakhala yovuta mioyo ya wanthu amene ngakhale abadwa ku chechi koma mioyo yawo imakhala yodirizika. Nkhani ya uchimo idakazunza mitima ya anthu, idakazunza maganizo a anthu kuti ine ndikhoza kutani kuti ndikhalebe oyenjera ndi Ambuye moyenerera, chifukwa sambiri amene amati akagwa pa tchimo amabwera mkugonja kwa Mulungu. Ena amabisa kubisa tchimo, akupitabe ku chechi, akupangabe zopemphera, komano ndithu zochimwa zawo amabisa. Ndipo chiyolo chawo chimene akuyendera panopa nchobisa chimolo. Anthu sadziwa kuti iwo ali choncho. Ayi, alipo wena okondedwa amene m'banja mwawo mmachitika nkhondo koma kunjaku ngati angelo amabisa chimo. Alipo wanthu okondedwa amene ali ndi vana kwina kumapatsa fizi, kumapatsa matandizo akazi osadziwa pang'ono awo, kumakhala ngati banja lachitsanzo, banja lopemphera, koma ndithu akuchita zina kuseri zoyipa kwambiri. Alipo azimayi wena adamba banja ali ndi ana kale koma adabisa mamuna asadziwa, adamchula mwanayo uzingo li anti neyo, mwana manena anti abambo amangu tekaye, koma mwanayo mnafanana naye nchoncho kwathu timakotofanana, koma chimtambo chake nchakuti mwanayo ngwawo adabisa moti akuyenda ngati opemphera, chifukwa zambiri za moyo wawo adazibisa zosadziwika. Okondedwa, aliponso wena amene amakana koma yeti tchimo adachitani, yeti tchimo amapangani fungo kumamveka awa amamveka nzoledzera, koma ayi ndithu kwafunsa simmene akanire ine sindipanga nawo mawu awo okhatamira ndi chiyero, koma machimo akuchitika ndithu. Okondedwa, alipo wanthu ochichilika ndi zopempherazi komanso zambiri zochita zawo sechabe komberizera, kumavala zovala zobisa khosi, akudziwa kuti adatemera mphini mmene mumu zikuchitika zimenezi, kukana tchimo limene iwo achita. Aliponso wena pakutengera ndi zimene adutsamo moyo wawo, kutengera ndi machimo ambiri amene akhala akuchita mdziko muno, anafiona kuti mneneyo Mulungu sakatikhulukiranso, mwenene basi ndi choncho. Ukamalimbikitsa kuti iyayi Yehova sali choncho, Yehova ndokhululuka, amati mwina kapena ndakachitako izo zokha koma anachita so izo, ineyo ndikuyendera moyo wa ZDP basi, zabwino palibe chabwino chimene ndikozochita, ine ndi choncho basi. Adatinyanyala moyo wawo, saonanso chabwino chimene akhoza kuchita. Utumika nango usiya zopempherazi adasapitako zochachamapokhala ifeyo tachita zambiri, taononga zochuluka ndi mwina Mulungu sadzatikhululukira. Ambiri amachita zimene zizi potengera kuti maganizo ambiriso a wanthu amakhala olakwa. Munthu akati wachimwa amatenga kuti moyo wake wathirapo mpaja, sangathenso kubwera kwa Ambuye, amamunyoza kwambiri zedi, amamupatsa miyala yambiri zedi. Mwayi ambiri adangotinyanyala ifeyo basi ziyiya ndi oyerawo, ifeyo ngakuda tikhale monga mmene tilili. Okondedwa, namvetsera funso mkubali tsono, nchifukwa chiyani anthu amafika pa mlingo okana tchimo lodachita ndithu, obisa tchimo lodachita ndithu, ndi kungodzinyanyala kuti kulibenso chisomo chachikhulupiriro moyo mwawo, zimafika poto chifukwa chani? 1. Tchimo lochititsa manyazi ndi loyipa, kuti sidziwike kuti zijazo mudachita ndinu dziwa lidziwe nzamanyazi ndi zoyipa. Chitsanzo, ino amene mmanyenga tiwanata suku bambo mkulukulu, kuleti kudziwike kumpingo kwanu alengeze kuti abambo aja amanyenga tiwana mmaseunda siwaja ndaujeniwa tayimirira na anthu akuoneni, mungayimirire nzamanyazi nzomvetsa chisoni. That's why anthu amasankha kubisa, anthu amasankha kukana. Okondedwa, tchimo limapangitsa munthu kuti manyazi wake ndi kusaganiza kuti kwake kuoneke. That's why anthu savumera. Mayi wabwinobwino koma simmene anamira nkusokoneza maubale a wanthu, kuti zidziwike kuti amayi aja amene amanama aja ndi awawa, anthu onse tiwaone.
nzamanyazi. That's why amalumbira kumakana ine sindachite ine sindatere munthu wabwino bwinone koma yeti wachidi ndiye mweyo kumazembelana ndi amuna anu wake yemweyo. Tambatsala chinthu china chimapangitsa kuti anthu adzifika pokana tchimo pobisa tchimo kunena kuti tchimo limasokoneza maubale, tchimo limaononga zinthu zambiri zidati zidziwike kuti inu yomwe lidi nchibwezi zionekere m'banja mwanu. Ubale ndi mtendere m'banja mosokonekera mpake foni ya chibwezi mudayisefa kuti kuchipatala ondiyesa BP nkhani kwasera nkubisa ali kuti sadziwike iya chifukwa zikadziwika ziononga mtendere wachete. Nkhani kunena kuti kuyesayesa kuti maubale asasokonekere chifukwa tchimo limasokoneza maubale, limaphwanya chikhulupiriro, limaphwanya kuganizana zokoma. Tchimo silabwino. Tamvetsera anthu ena amabisa machitidwe awo auchimo potengera kuti anthu kudziko kuno sambiri amene amakwanitsa kukhululukirana. Akondedwa alipo anthu amene adalakwirana china chake koma nena panopa sakhululukirana, sayankhulana. Analabwezi ponda pampondepo kale koma lero lino ndadani ndithu galugalu lero. Chifukwa chonena kuti no adalakwirana ndipo wina adapepesa masezi kumveka anthu amagazika kuti mulunguso umaluka mulakwira amachita chimodzimodzi. Koma mulungu sadeka, mulungu ndi wabwino amakhululuka. Mulungu umatuluka gonja iye amakulandiranso. Ndi wasiyana kwambiri ndi wanthu. Mwa ichi ndi uthenga umene ndabwera nawo odzakuwuzani kuti machimo amene mudakhala kudutsamu mumamistake amene adachitapo mmene anthu alipangira hando si mmenenso mulungu amapangira hando anthu oterewa ayi. Ndikulenga mawu a mulungu pa 1 Yohane 1 ndi maka namba 9 malemba akuti koma tikavomereza machimo athu iye ndi wokhulupirika ndi wolungama ndipo adzatikhululukira machimo athu nadzatiyeretsa ndi kutichotsera chosalungama chilichonse. Tamvani akuti ngati mudzangovomera kuti mwalakwasi pamaso pa Mulungu sachita ngati mmene akwenda amachitira, sachita ngati mmene ajera amachitira kuti amamenya matebulo ndi wavomeradi ndi iwewe. Mulungu amakhululukira. Kudziko kuno amati ukavomera kulakwa pamene amakulanga kukulanga kwenikweni, koma Mulungu amati ukavomera kulakwa pamene amakulandira. Tsono kuvomera kwake si kuvomera kwa makanikani kumene anthu ambiri amachita. Weto sindifalakwa neso ndifalaka ndeyo palipo oyera nde munine naja. Kuvomera kwake si kumene. Uku ndi kuvomera kogonja kozindikira ndachitadi ndalakwitsadi sindayeneradi khululukireni. Kuvomera kopempha chikhululukiro Mulungu amalandira. Komanso pa Efeso chapter number 1 ndi maka number 7 mawu a Mulungu akuti mwa Yesu Khristu chifukwa cha magazi ake ife tinawomboledwa ndi kukhululukidwa machimo athu molingana ndi kuchuluka kwa chisomo chake. Mulungu ali ndi chisomo chopambana chifukwa cha Yesu Khristu amene adadzipereka kupulumutsa moyo wanu. Chifukwa cha amene kukhululukidwa kwa machimo kuliko, chifukwa ali ndi chisomo cha mbiri Mulungu chokwanira kuti ngakhale mudachita zambiri zonyasa zoyipa zosafunika zokaniza kutchulika pagulu, ngakhale zimenezo Mulungu akhoza kukhululukirani ngati mudavomereza ndi kudziwa kuti mwa iye muli chikhululukiro cha zochimwa zanga. Ndikunena mawu Ambuye khululukireni ndiyambeso kwatsopano. Mulungu ali ndi kutengera kwatana. Amen. Moni musadzinyanyale ayi bwera nazo ni kwa Ambuye, vomerani pamaso pa Mulungu. Zilibe anthu kudziko lapansi adzikambabe, adzinyozabe, adzikukana mbeni, koma Mulungu akuti ngati muvomera adzakulandirani. Chifukwa nchiyani? Yesu adakuferani ndipo ndi magazi a Yesu musambitsidwanso ndi kuyeretsedwanso, chifukwa iyeyo ali ndi chisomo cha mbiri chokwanira kukutengani ukhazali pafupi ngakhale kuti mudachita zambiri zolakwika. Okondedwa, mawu a Mulungunso pa Yesaya chapter number 1 verse number 18 malemba akuti Yehova akuti tiyeni tsono tikambe mlandu wanu, ngakhale machimo anu ali ofira adzayera ngati thonje, ngakhale ali ofira ngati kapezi adzayera ngati ubweya wa nkhosa. Taona Mulungu ngofunika kuti timkhulupirire. Manja a Mulungu ngotsegula kwa wonse amene adzipeza ndi dalako.
kuti ubale ndi mulunguyo uyambeso akuti ngakhale mudakhala ndi wochimwa bwanji mulungu ndi wokonzeka mbali yake. Mulungu ndi wokonzeka kuyambaso moyo watsopano ndinu, kuyambaso ubale ndinu, ndi wokonzeka iyeyo kukutengani ndi kukukonzani kuti mukhale mchimene iyeyo amafuna. Ichi ndi chikondi cha Mulungu pa moyo wanu. Monena kuti kubisa sikuthandizani, vomerani. Kukana sikuthandizani, vomerani. Kutinyanyala sikuthandizani, vomerani. Chifukwa mbali ya Mulungu yokonzeka kale kuti ikukonzeni mukhale monga mmene iye amafunira. Angakhoza kukanani koma Mulungu sangakukaneni. Oterewa tsono ndi amene kumwamba kumawatchula kuti odala. Pa Salimo 32 ndime yake yoyamba amati ngodala munthu amene zolakwa zake zakhululukidwa, amene machimo ake aphimbidwa. Wophimba ndani? Ndi Mulunguja amene amataka bwera kwa Mulunguyo, amene amataka gonja kwa Mulunguyo. Mulungu amawakhululukira machimo, Mulungu amaphimba zolakwazo kusiponya yako. Ndi munthuyi amakhala wodala. Kudala mkotani ali ndi ubale ndi Mulungu. Mulungu samtengaso tchimo. Ofa otere kumwamba amagalandira na amakanjoya pa chifumu cha Mulungu. Chifukwa chani? Machimo awo adakhululukira. Adachimwapo inde, adalakwitsa zona, adasokoneza zinthu inde, koma adavomera, adagonja, ndipo Mulungu adawakhululukira nawayeretsa. Tsopano atchedwa ana ake. Munthu akamati ndi Mkhristu ndipo adavomera kuchimwa kwake, ndipo adalapa kuchimwa kwake, ndipo adalola Yesu akonzenso mtima wake ndi magazi ake, ndipo tsopano alandiridwa mwa iye nayamba kuyenda tsono ndi Yesuyo. Okondedwa, munthu otereyi okhululukidwa machimo sapitirizanso kukhala moyo wauchimo ayi. Amayamba kuyenda tsopano monga mwa mawu a Mulungu, amayamba kuyenda tsopano monga mwa chikhazikitso chimene Mulungu amafuna. Okondedwa, kutuluka mmoyo wauchimo kumalira kuvomera machimo ndi kuwaleka, ndi kulola Yesu Khristu alowe mu mtima mwanu, popeza iye ndiye wokhululukira moyo wanu. Musambitsidwe ndi Mulungu, muyende ndi Mulungu, musathawe. Ena somwe akanapezeka ndi wochimwa amasiya kupemphera, musatero. Bwerani kwa Ambuye akuthandizeni. Okondedwa, mawu aleka lingalira zimenezi kuti mzotheka kutuluka mu uchimo pamene inu mwavomera, mwabwera kwa Ambuye, mwakhululukidwa ndi Mulungu ndi kuyambanso moyo watsopano mwa Mulungu. Chisomo cha Ambuye chikhale pa inu. Ambuye akudalitseni. Amen.